Kardom. Nelitum channel nanglang dunver akorte ingjir atum aphan ning kangsam kardom pilo. Ili Karbi atum ajat ta dor aphrang bon neli kematha ateng pulote, atheke Hemprek alam ke non ke ningje abang ave thudetlo. Sita rat atum ke aning hanglo, bonta keklempi abang avedet ajoine ingsamri nangkoklo. Atheke ha ASDC akai pen ASDC puta, ASDC pen ako CPMR nangdothu, CPMR along pen ta ako la ASDC atum PU nangchethaklo. Kachongthuithu aphong aphong. Anke Congress nangklangthulilo, lata nangchongthuililo. BJP nangklanglo, chongthuililo. BJP nangklanglo, chongthuililo puke mane dak klangdaklo ti don atum. Atheke Horen Sing Bey aphan muta ning kethe pikpik ti, sita klemkledetlo ke. Anke non la regional APHLC pu nangklanglelo. APHLC pina nangkangtang angbong pen non penang an aningkanthu abangke ako belek lilo. Theklonglo ke, do kavita. Hemprek aphan, Hemprek kachesong pu aphrang pen kachesong arji dingthu ong mano ke Hemprek kachesong ke leader atum ta tengnedetlo, rat atum ta tengnedetlo. Rat atum tengnene bonta klem abang aveve ke pu amar he. Non ke rat atum abangke pakhisti hinilo don atum. Paparty hinilo rong arat atum ke he. Ale avelo komarli pu pen ajok non abangke la APHLC pu atum ta. Adehek atum abangke ne kedunde ko, puta dundelo, puta dundelo pu do aret po mo. Election ahut pulo ma ning kangsam regional party puti la regional party jokdun plokpo pu atum ta dolo. Adhek atum ke bang leader atum ne ke ave ave nangchongthui ke ko. Ne ke chini nok ne poisa ko, poisa long nai pupo he, dunpo. Sita jasemet alam abangke hala BJP along kejondun atum ta demand nangji apotlo ruling kehon atum aphan. Ne ke Hemprek aphansi chonghong ding apot, Hemprek akam, Hemprek alam, Hemprek nanghangpipo, Hemprek aphan nangchesongpipo pulo tangte ne mass joining nangjoiningdunji nangtum along pu isi a-report avedet latum, isi alam chak hanghedet ba demand medet. Joiningdun nai ma joiningdun ra joindun ra avelo. Hemprek alam ke avedetlo. Amatsi hala BJP a-leader atum ke abangke parno abang ave ong me-onglo ke mati di. Atum ke parno abang ave ong me-onglo. Lasi dak ke rat atum dak ke chokchelo. Lasi kachesong ahormu do-o. Isi akachesong ke lake longri aphan kachesong atum ta dolo. Lapen khei ajoine kachesong atum ta dolo. Komat me ke ili Karbi atum ta isi dhorom pu pangtang nang pu dhorom pen ajoine kachesong atum ta dolo. Lasi la kadokave kachesong angbong pen soni kachesong abangke kenangsot khei lapen longri aphan abangke chesongvek nangji. Sita kachesong abang avedetlo. Non kachesong kangtang thunai abangke emena mena aphan kachesong. Emena mena aphan kachesong laingon. Poisa pen. Cylinder non poisa longpo ba. Cylinder lote poisa longpo, hem longpo, pine develop longpo di. Laso chesong ro la mena aphan chesong rongranglo non abangke. Kosonsi kecholongji ma, pu kachesong penaklo non abangke jo. Lasi, laso kachesong angbong pen, mo kerem kehaiji ke mo aporsi nangklangpo. Mo komat tong aphan tong parem pone, komat aphan tong panghai pone. Labangke rat atum arideng si dopo, mo nangklang-ikpo. Sita, APHLC along pen penang an monit dam ahok nolo. Dam sita halatum kedam ta, chininedet ke monit aning arlo. Mo kepahaiji komat aphan pone sita, jasemet abangke, hala BJP along ajepokdun atum ta, council atum aphan abangke, Hemprek alam ajoine pensi dun nangji apotlo. Nangklem pino netum ta nangdun lapo. Chingrum lonang pulo mati di. La klem abang ave, Hemprek alam ke-en abang ave. Pi lo non ke langdam pulote. Hemprek amen badu ta en abang avedetlo. La APHLC hapu kedun atum ta Hemprek aphan, Hemprek aphan nangklem piji ma, ba Hemprek aphan nangchesong pipo ma, Hemprek longdap rangpo ma, alam asi avelo, bujon dun re avelo. Lasi neli amut abang ke Hemprek kehang abang ke avedetlo, kedorlo bon pusi neli ke matha damlo. Sita chinine lang non kevangji, lamo election hedi, result ahutsi chinipo. Rat atum arideng si do apot, non BJP along mass joining dun abang do-o puvoiphit sita, aning arlo ke jonne jonje ne lata chininedetlo. Mo apor le lang-ikdetlo nang rat atum arideng si dokok apot. Sita neli ke Hemprek alam ningje abang kom hek hak amat non abang ke neli ling-oi jin ason dokoklo. To, don rap atum korte ingjir atum, ili Karbi arat tribal arat atum, neli pini ning aklong ning kamatha bom alam si nangtum aphan chethan-iklo. La-ansi lamthe ingtonkoklo, dome thakme kardom dei.